Hola, hola a todos y bienvenidos. Yo me llamo Luz and today we are going to talk about vowels in Spanish. This lesson is for anyone starting to learn Spanish from scratch. So let's start. There are 5 vowels in Spanish. A, E, I, O, U. And each vowel has a sound. Okay? Let's start with the first vowel. A. Open your mouth wide to pronounce this vowel. A. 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 E. Open your mouth and stretch your lips to pronounce this vowel. E. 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 I. Open your mouth and stretch out your lips to pronounce this vowel. I. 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 O. Your lips must be rounded and slightly open to pronounce this vowel. O. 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 U. Your lips must be rounded and very close to pronounce this vowel. U. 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 ¿Listo? Now we are going to learn some vocabulary with these vowels. So let's start with A. A de araña. Araña. E. E de elefante. Elefante. I. I de iglesia. Iglesia. O. O de oso. Oso. U. U de uvas. Uvas. Vamos a practicar. Let's practice. A de araña. Araña. E de elefante. Elefante. I. I de iglesia. Iglesia. O. O de oso. Oso. U. U de uvas. Uvas. ¿Sí? Fácil. A de araña. E de elefante. I de iglesia. O de oso. U de uvas. Now, let's memorize these words and these vowels while having fun. Let's start slow and then faster. Do it with me. Un, dos, tres. A de araña. E de elefante. I de iglesia. O de oso. U de uvas. Yummy. Now, faster. Más rápido. Un, dos, tres. A de araña. E de elefante. I de iglesia. O de oso. U de uvas. Yummy. Okay, well, I hope you like it. That's it for today. Keep practicing and see you soon. Eso es todo por hoy. Sigue practicando y te veo pronto. Adiós.